Solomon Late gukna. Numeite. Na ngaihnou koi lama pai ahia, aw nang numeite laka kilawm penpen? Amah na ngaihnou koi lama kihei ta ahia? Amah ka hon zonpih theihna ding un. Numei. Ka ngaihnou a huan ah a hoh suk a, gimnamtui mun ah, huan sunga vakin lili pak lakhawm dingin. Ka ngaihnou a ka hi a, ka ngaihnou kei a ahi, lili pak lah a ganta, laka a ganta a ching hi. La ngana. Pasal. Pasal. Na kilawm hi, aw ka it, Tirzah banga kilawm, Jerusalem banga deihhuai, na lauhuaina sepaih pawl puanlapte bangin ahi. Kei akipan na mitte la kikin, amau lah a hon zou ta ua, na sam Gilead panga kual kel hon bang ahi. Na hate belamnu hon bang ahi ua, silkhit phet a hong paitoute. Huai ah amaute chiatin phik a nei ua, a lak uah kuamah a ching a om kei uh. Na mit laivomte theibuhfai them a, maituamna liah a om bang ahi. Kumpinu 60 a om ua, mei 80, hua nungak siangthou sim seng louh. Ka vahui, ka nin bang lou khat kia ahi, a nu laka amah kia ahi, amah suang laka a hoih pen ahi. Tanuten amah a mu ua, nuam a sa, a chi uhi. Ahi, kumpinute leh a meiten amah a phat uhi. Zingsang banga dakkhia amah kua ahia? Khapi banga kilawm, ni banga siang, sepaih hon puanlap banga lauhuai. Makha tang huan ah ka paisuk a, phaizang a sing suan hingte en dingin, grep a pak mum hiam chih leh theibuhfai a pak palh ta hiam chih en dingin. Ahihkeileh ka theihkhiak main ka kha in ka lunglutna, ka mipite kangtalai lakah a hon koih ta hi. Numei. Hong kikin, hong kikin, aw Sulam mi, hong kikin, hong kikin, ka hon et theihna ding un. Numei. Bangziaka Mahanaim mite lam en banga Sulam mi en ding na hi ua?